Naimbaga damag, Mapyanga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Kaslit ang anamaga, mawaunay iti todo, hasta idit marikrik na to'y kararwa. Kas panagwaw ti ogsa, waig nga agay ayos, to'y kararwa, mawaw dano mamakapne. Iten kadiapo kanyak day tadano amakapne. Dano mamang penet ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanyak danom amakapne. Inadas ko iti nagbiag, na inlubungan aragragsa, kaskas di awan makap nagkararwa. Ngimanipod ka unggat at dati mek anang gat, anak ko agsubli ka kanya. Item kadiapo kanyak day tadanom amakapne. Danom mamang penet ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanya danom amakapne. Item kadiapo kanyak day tadano amakapne. Dano mamang penet ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanyak danom amakapne. Item kanya danom amakapne. Item kanya danom amakapne. Item kanya danom amakapne. Item kanya danom amakapne. Ibagak tinto nga agaya
Sapsap ko, agpilikan ko man, sa din nunto ti patong pala. Ginabak na, kendayaw dito'y daga, benubiyag ang nanayon ni Chay Gloria. When mo isinurot ko, may tubla ka, yung diyak tumamat na si Podada, mangtarabay kanya, diyak agbay isot Diyos ti amin. When mo isinurot ko, may tubla ka, yung diyak tumamat na si Podada, ang tarabay kanya, diyak agbaing isot ti Diyos, diyak agbaing isot ti Diyos, diyak agbaing isot Diyos ti amin. San Juan, Kapitulo 17. Kalpasan ti panangisao ni Jesus iti daytoy, timangad sa dilangit, Ama, kinunana, dimtengen ti oras. Itanok mo ti anak mo, tapno itanok na kamet. Tainikam iti pan nakabalin nga agturay kadagiti amin at tao. Tapno ikkan namet iti biag nga agnanayon dagiti amin nga inted mo kenkwana. Ket ti biag nga agnanayon iso daytoy. Ti pan nakaammo dagiti tattao kenka. Asika ti kakaiso na apod no a Diyos. Ken ti pan nakaamuda ken ni Jesucristo nga imbaon mo. Inday dayaw ka dito'y daga. Linepas ko ti trabaho nga inted mo nga aramidag. Ama, itanok nak ita iti imatang mo. Kas iti panangitanok mo kanyak iti addak iti dennam. Sakbay anaparswa daytoy lubong. Impakaammo ka kadagiti tattao nga inted mo kanyak dito'y lubong. Kukwam ida, ket inted mo ida kanyak. Tinungpal dati saom, ket ita, amudan anaggapuken ka dagiti amin nga inted mo kanyak. Inted ko kadakwada ti mensahe nga inted mo kanyak, ket inawat da. Amuda apudno anaggapuaken ka, ket patyenda nga imbaon nak. Idawdawatak ida, saan ko nga idawdawatan ti lubong, no di ket dagiti tattao nga inted mo kanyak, takukwam ida. Kukwam amin akukwak, ket kukwak met amin akukwam. Ket maidaydayawak kadakwada. Ita, umayakon ken ka na santuan nga ama. Awanakon iti lubong, ngem addada iti lubong. Aywanam nga rod ida, babaen iti pan nakabalin tinagan mo, nga inted mo kanyak. Tapno agmaymaysada akas kadata. Bayat ti kaaddak kadakwada. Inaywanak ida, babaen iti pan nakabalin tinagan mo, nga inted mo kanyak. Sinalaknibak ida, ket awan ti uray may sa kadakwada anapukaw. Malaksid day di tao ana ituding amapukaw. Tapno matungpal tinasantuan asurat. Ita, umayakon ken ka, ket sawek dagitoy ditoy lubong. Tapno adda kadakwada tinaan-anay aragsak ko. Inted ko kadakwada ti saom, ket ginura ida ti lubong, takas kanyak. Saan da atagalubong? Jak dawaten nga ipanaw mo ida dito'y lubong. Nudiket sa laknibam ida iti managdakdakes. Saan da atagalubong akas kanyak? Pasantuem ida babaen iti kinapudno. Ti saom, isot pudno. Kas iti panangibaon mo kanyak dito'y lubong. Kas tamet ti panangibaon ko kadakwada iti lubong. Gapo kadakwada, idaton ko ken kato'y bagik.
tapno mapasanto damet iti kinapudno. Saan laeng nga isuda ti idawdawatak. Idawdawatak met dagiti mamati kanyak gapo iti mensahe da. Ikarkararag ko nga agmaymaysada amin. Ama, adada ko makadata. Akas iti kaaddam kanyak ken iti kaaddakken ka. Agmaymaysada ko ma. Tapno patyan ti lubong nga imbaonnak. Inted ko kadakwada ti dayag nga inted mo kanyak. Tapno agmaymaysada akas iti panagmaymaysata. Adda ak kadakwada. Ket adda ka kanyak. Tapno naan-anay ti panagmaymaysada. Iti kasta, maamuan ti lubong nga imbaonnak. Ken kastamet nga ay ayatem ida, akas iti panagayat mo kanyak. Ama, inted mo ida kanyak. Ket kayat ko ano sa dinuman ti ayan ko. At dadamet ko masadyay. Tapno makita dati dayag ko. Wen, ti dayag nga inted mo kanyak, ta inayatnak sakbay anaparso ti lubong. Nalintag nga ama, saan nakangam amo ti lubong? Ngem amamo ka, ket amuda nga imbaonnak. Impakaammo ka kadakwada, ket jak mamingga amang ipakaammo. Tapno ti ayat mo kanyak, adda kadakwada, ket adda akmet kadakwada. Daman ti panawen nakapuya ket ti panagservik sla awanen ti ragsak kayari gakman ti maysa amulaan ng laylay kaputi kag iti kalgaw lasbang natay nakeltay adut panag atartari kagaya kito'y abya ngem awan ti nasarakak amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsa sika ti upo ti biyag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biyag puso agumaw gawawa sikat si biyag adanom amang tebiyag nga agnanayon adupanag atartari kagaya kito'y abiyag ngem awan ti nasarakak amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsa tasika ti upo ti biyag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biyag puso agumaw gawawa sikat si biyag adanom amang tebiyag nga agnanayon
danom anabiyag mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biag puso agumaw gawawa sikat si bibiyag adanom amang tetbiag nga agnanayon sikat tiupog tibiyag wen sika Jesus ti danom anabiyag mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biag puso agumaw gawawa sikat si bibiyag adanom amang tebiyag nga agnanayon sikat si bibiyag adanom amang tebiyag nga agnanayon sikat si bibiyag adanom amang tebiyag nga agnanayon nga agnanayon. Uray paino nagkapoy ka kuma no masuk ka ti Dios dinggen naka ikararat nga naing puswan sungbatan na anyaman nga kasapulam ipaay natin ka alwadan na ka alwadan na ka ayat nat kasta launay natay gapokin ka gaput saplit na naagasan ka amin sinagabana alwada na ka Maminsan pagarupen nagmay saka amin nga gagayem mo binaybayan da ka imon amo no sino ti pagkamanga amin nga dadagsin mo yawat mo ken kuana alwada na ka alwada na ka ayat at kasta launay natay gapokin ka gapot saplit na naagasan ka amin sinagabana alwada
na ka. Alwadan na ka. Ayat na't kasta launay natay gapukin ka. Gapot saplit na naagasan ka. Amin sinagabana alwadan na ka. Amin sinagabana alwadan na ka.